السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Aijja Jamadil Ahérar 21 tarík, 1442, Februari 3 tarík, 2021. Añárar muúntu házir óiyi Bormar uore arekbar Allar gozob nazil óiye, sóci hókumot zibáye Ruáinggare dhinai gorí deháiye, Allaye hoódde aññí toré dhinai gorí dehái. Tóile onará aijjar takarir muhím massáte fúniba buli acá gorír, bicí zoruri takarir, onarár hár woktór mazé, hár thaimor mazé onarátte hamot aibó. Aññí incáalla sair partsor mazé, ó tin partsor mazé hotá hoiyúm. Onará hár partsore diyan diyaré fúniyaré, nofúnedde tararé fúnai diba, nofoóñsedde tararé foóñsai diba, nozanedde tararé zanai diba. Iín onarálla, aiyédde nosololla, noya jenereconolla, añárar mustakbelolla bicí zoruri hotá óibo. Kiyá hoilé añára maziré foóra félai de manúic, hálotor uore zendilla ó héndillaré kobul goríyaré, híanoré kúci mone goríyaré añára duniyar fúañre kúci manai fari de manúic iín añára Ruáingga ókkol. Tóile hétolla aññí incáalla maziré yad gorai diyum onaráre aijja. Onarár hálotor uore ki solér, hálotor uore onará hon hálotot asó de, iíno yad gorai diyum. Incáalla mustakbelor mazé ki gorá foribó de, incáalla yíano hoi diyum. Onará bekkúne añár ducmon honíkka nái, añáttu nái, age hoiyí, añár loi honíkor loi zati honó ducmoni nái, aññí honíkor loi ducmoni nogorí. Foóila lombor, aññí honó uggúa maincór loi ebbar dustí óiye, dustí yían añáttu nobáñgiyar. Manúic íba zeto kisímor dhoilla óibo, lekin aññí dustí íbar loi borkarar rakí. Kiyá rakí de? Yían añár koumor hár kiyottún gorá foribó. Kiyá hoilé añár Allah Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame añáráre ziyán cíkaiyé, akhlaki taaluk, dini taaluk, samaji taaluk, córiyi taaluk, tóile ijtimai taaluk, kanuni taaluk, iín bekkún añár Islame cíkaiyé de. Hétolla aññí honó maincór loiyaré ducmonir mazé tobdil óiballa nosai, dustir mazé kayem táiballa sai. Añár loi bout zone bout dhila ducmoni goijjé, gorér, sármeyo goríbo. Walekin hían aññí híba nadani hísafe maf gorí di félaiyum. Walekin hodún manúic endilla asé, ziíne añár zator uore añár hótom goríballa añáre zetará ducmoni goijjé, híinoré aññí honó hálotor mazé maf nogoríyum. Kiyá hoilé, yían loi añár zat loi honó baza nái. Ibá óilde añár koumor ijtimai ham. Hár zonor uore foroz, hár zonor uore wajib. Koum kiyá doriyat bácer, oinot furer, roidot furer, bage hár, mase hár, hé hálotor mazé Ruáingga 40 lak zin asé, zon zonor uore foroz de, koum ibáre ze zeddúr bála zane, bála yían cíko, buraittú adde golotottú basai rakó, yían hár koumor uore foroz, wajib, en hoiyúm aññí. Tóile aññí ehón Borma government, suci hókumot, arekbar dubara elekconor mazé kamiyab ói baade, Februarir mazé tará arekbar de asé parliamentor mazé boibálla kanun tockil diyaré hé hálotot Borma governmentor militariye óde óde kobza gorí félaiyé. Yían Ruáinggalla aññí zeddúr dekí Ruáinggalla bicí kúcnosib, Ruáinggar bodnosib hoddúr nolager. Kiyá? Min Aung Hlaing. Min Aung Hlaing óde íba duniyar modde sobse dhoóñr uggúa zalem military general. Zibár hátor mazé nizor híbar fuain sáindor gaattún, híbar biçir gaattún, hétar gaattún, hétar hátottún Ruáinggar húnor bac uçér, onará sontare. Hétar hár order loiyaré Ruáinggar masumoré, mozlumoré, maiyafuaindóre, buraré, hoiccáre zulum goijjé, maijjé, haitté, rep goijjé, bekkún hétar order loi, Min Aung Hlaingor order loi. Mane ze? Tóile aijja ICC, ICJ r mazé zettót mamela óiye, añárar suci democracy aníballa saádde suci, 20-22 bosór ziyól haçanor baade Ruáingga public no híbar, Ruáingga insánor dua no híbar cókolor mazé híbaye militarir basaibálla bóliyaré ICC, ICJ r mazé zaiyaré gobá dile maiya óiba. Ruáinggare zulum no hoódde lofz óiba. Ze cómot mazé militari adde suci hókumotor mazé ektelaf ó, tará borkarar táke. Zettót Ruáinggar mamela aiyé, héttor mazé suci hókumot adde militari kanun ek ói zagói, Ruáinggare maribálla, hótom goríballa. Ó Ruáingga ókkol, aññí onoráre becá becí tokorir mazé hoiyí. Ruáinggar bútore bicí nek manúic asé. Ruáinggar dua wapes no dide héndilla manúic asé. Allar mundi héndilla mokbul asé Ruáinggar bútore. Walekin añára Ruáingga eci siyanore no buzé. Añára Ruáinggar zin cabab ókkol, youth ókkol, social media mazé matedde manúic asé, íne honnánot ki hoó foribó de, haré Háre ki hoó foribó de, híyan uddá no zaniyaré, zetún tar mukót ziyán aiccé híyan gorí félaiye. Ó bazi ól, tuáñra kiyá gorór? Añáráre Islame ziyán cíkaiye, ehteram ar de izzot, akhlak, dhoóñrore izzot gorón, cúñçore rahám gorón, híyan goró na? Añáráre Borma gobornmentor militariye añáráre duniyar modde sobse zolil koum banaibálla añáráre ziyán kucíc goijjé, híyanor modde añáráre yut ókkol kamiyab gorí dehár. Añárar ei zin hókumotor MP ókkole zin Borma gobornmentor adde militarir ofadari goríyaré Ruáingaré duniyar ahéri hóraf manúic banaibálla, Ruáingaré duniyar modde sobse bura manúic banaibálla, Thainsi hókumote zibá plan, uggúa program, uggúa subject, Thainsi hókumotor MP ókkolor átot dil, híba kamiyab goríbálla añárar yut ókkol, añárar noya generation ókkol, añárar juwan ókkol, híbar uore kamiyab gorér. Ó bazi ól, tuáñra kiyá gorór? Allaye añárar tokdir hámuke bodolibó, lekin añárar tokdir añárar átor daraye bodolibó, añárar tokdir honíke bodolibó de no. Étalla añí onoráre yián hoóidde, onorá zidún añárar yut ókkol, noya generation ókkol, añárar media ókkol, añárar alem ulama ókkol, mastor ókkol, háfez ókkol zin, onorá social media modde mator, akhlaki tarikar bútore, akhlaki pabondi rakíyaré, hé, onorá matonor modde bicí cúndor óibo. Kiyá hoilé añáráre bigoroiya bicí bála goroiya hon. Onorá 2012 Junor 3 tarík ollóti añí Háfez Solimullah tokrir onorá fúnor, onorá dehór, incáallah, summa incáallah, honó mufad nái, honó kessú nái, illa Allaré razi goríballa, Allar hukum, Huzur sallallahu alaihi wasallamor tarikaré muntu rakíyaré, añár koumor de zedún homi asé, zedún ciz zorurot óibo, kiyamot foijjonto zominoré hátot rakíballa, zominor modde Islam kayem rakíballa zedún ciz zorurot óibo, ekkán, ekkán, ekkán bekkún onorár góre góre, onorá zon zonor hañsé foóñsai di félaiyi. Baki manon ar de no manon, híyan onorár ektiyar. Walekin onorá yián yad rakíba, kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun. Onorá zedúne fúinno, zedúne hoi faijjó, zedúne zano, ín bekkúnottún Allar hañsé hísab diya foribó. Háfez Solimullaye tuáñrar hañsé foigam foóñsai né no foóñsa? Mane, kiyá foóñsai de hoilé, Allaye insán ibáre duniyat di feçánot Allar tinó eçe moksod asé. Insán ibáye duniyat aiyóre ki goríbo de, ki no goríbo de, yíanor faisala Allaye tuáñrare zon zonoré zanai diyé. Tóile tolla añárattún Arkanor zominor loi bacot ki gorá foribó no foribó yían onorá zanon. Yá zibá añára militeri, yá arekbar zibá kobza gorí felaiyé, kobza ibá Ruáingalla gonimot, ibá Ruáingalla neamot. Onorá e mouka loiyóre onorá kessú gorón, mouka ibáre hári zaito no diyon. Mane, kiyá hoilé, ibá onoráre Allaye bakaida especial onorálla mouka gorí diyé fanoiye. Militeri jeneral Suu Kyi re zettót Suu Kyir parliament membar ókkol, Suu Kyir dase kamiyab membar bekkún, zedún dóra foijjé edún dóriyaré zettót mazé kobza gorí felaiyé. Tóile ehón duniyar muúntun ar te misá hotá hoibálla honó rasta nái. ICC, ICJ r muúntun zaiyaré misá hotá hoibálla ar honó rasta nái. Híte zalem de híyan. Min Aung Hlaing óde ibá duniyar modde sobse rekod goijjá zalem de híyan aziya duniyar modde rekod ói zaibói goi. Borma, Ruáingalla ICC r modde, ICJ r modde ar honó gobá diya no foribó. Ruáingar gobá héte nize húde dibo de yá. Ó Ruáinga ókkol, onorá e moukat faida no tuliban. Añí onoráre hoiyum, añár siyasotdan ókkol zedún asó bekkúnor moksod ekkán. Arkanor zominor modde añára hukuk hísabe lon, añára tákon, añára Ruáinga hísabe añárar zominot tákon, añárar zominor doulot zin asé, hín ódode Mog loiyaré Musolman loi baçi siçi hon. Mane duniyar kanun híndilla, córiyi kanun híndilla, samajik kanun híndilla. Kiyá? Arkanor zomin hóde yían doulot loiyaré Allaye bórai di raikké eçé. Yá Arkan zomin hóde yíanor modde ges, petrol, cúna, candi, diamond, soil, gas, zeto kisimor doulot asé Allaye Arkanor zominor modde diyaré raikké. Tóile aziya hé doulot ínoré háiballa Borma gormente Cina adde Raciyar, Indiyar sahara loi Ruáingare hótom goríyaré bana Mogore diyaré te háiballa sar. Tóile Moge yó Borma gormentor planoré buzí no fari, kisibar uore naser, naccíl, aró naser de asé, aró bout din nasibo no nasibo de enno. Walekin Mog firi ai zaibo goi. Kiyá? Aziya foijjonto Moge ki faiyé ki háraiye yían Moge hoi faijjé. Tóile añí dusra part or modde hotá hoir, 1823. 1823 hóde ibá ki? 1823 Borma gormente engori muhim gorí kiyá raikké hoilé, 1784, 1784 r modde Borma gormente Arkanore kobza gorí felaiyé. Tóile 1823, 1823, 1982 kanunor modde Lombor 3 mazé 1823-or hotá ainné aññí goto tokorilor mazé hoóilam, 25 tarík tokorilor mazé hoóiyi. 1823-or mazé, 23-or age zedún manúic Bormar mazé Arkanor mazé accíl, híin anctówá koum zendilla Bormar hókdar, 1823-or age accíl de manúic híin ó héndilla hókdar, en hoói leikké. Tóile yíanor mazé añár kissú siyasotdan ókkole Háfez Solime golot hoór en hoiyó. Aññí yíanoré engorí yó deháiyi, 1823-ore Borma gobornmente abar añára yíanor mazé hókdar boniyúm de tolla yíanoré deny gorí felaiyé, en hoói. Mane de. Tóile 1823, 1823-or baade 1824-or mazé Engeras ókkol Bormat góille goi, Arkanot góille goi. Mane de, 1824-ot Engeras zettót góille goi, tóile kocmakos ói zar, baade lorai cúru óiye, 1826-or mazé, 1824-or mazé Engeras góille, 1826-or mazé Engerase de asé Arkanoré kobza gorí felaiyé, oinno oinno zaga yó kissú kobza goijjé, fura Bormar mazé kobza gorí no fare. Mane de, tóile 1823-or mazé, 23-or baade, 1824-or mazé Engeras góille, 1826-or mazé tará kamiyab óiye, Arkanor mazé tará hókumot gorér. Tóile 1826-or mazé tará guwa adam manúic goinnil. Arkanor mazé zat honnúa hodún asé, tes goijjé dir ziya. Héçe bútore Ruáingaré faiyé de 30,000, Mok faiyé de 60,000, Borma faiyé de 10,000. Mane de, íba Engeras, Ingiras ókkole goinné de híba hoóidde onoré 1826-or mazé. Tóile onorá Ruáinga ókkol 1823-or age lóti asé de, híyanor sabut diyé onoráre. Tóile aziya 1885, fura Bormar mazé Ingerase hókumot goijjé. 1885-r mazé. Tóile aññí onoráre yián hoóidde huzur, añára Mok loiyaré fúañre así de yián honó duniyaiye deny gorí no faribó, honó duniyaiye yíanoré misá banai no faribó. Ar Moge zodi añárar uore misá hotá hoódde óile yián Mogor zimmadari, yián añár zimmadari no. Mane, zodi aññí misá hotá hoóidde óile Mog añárar fúañre nai hoilé yián añár zimmadari, Mogor zimmadari no. Tóile tolla 1823-or age ziín Bormar mazé manúic accíl híin Bormar asli hókdar en hoói 82 kanunor mazé leká asé, 3 lombor kanun híbar mazé onorá soón en hoiyí de aññí. Mane ze híbar uore barbar deny ókkol gorór onorá. Walekin deny íba kabile kobul no. Kiyá? Onorá deny kiyá gorór? Alhaj injiniyar U Taher sábe Mok loiyaré agreement óiye de tolla gorór de na deny? Ó Ruáinga ókkol, zibá injiniyar U Taher sáb tor, híba ze cómot mazé hójot accíl Saudi Arobot, aññí íbar loi mulakat goijjí, íbar loi aññí boitók óiye, bakaida special hotá óiye. Íbaye añáre ekkán afsus gorí ar ekkán hotá hoói. Aziya hotágan aññí onoráre muntu aní dir, yar age di ebbar ainnílam. Ki hoiyé de, Mondu ar de Busidongor dormiyanor mazé zibá far asé, ibá ekká haçiyaré fuan gorí félai faittám, añárar problem hól ói zaito goi falla en hoóil añáre de. Ibá yó zinda asé, aññí yó zinda así, fusár loicó no ibattún, onorá fusár loicó. Kiyá hoilé, Mondu Busidong dhoóñr uggúa far boni roiyé. Fukkulla fosín gulla, ze honó zagar mazé yíanor tasadum. Ó Ruáinga ókkol, ekkán decor mazé bout dhila zaga ókkol táibo, ér bútore tuáñra falana zagar, dosana zagar en ektelaf kiyá goríba? Ar onorattún honó part gora forer, honó kissú gora forer. Busidong ar de Fukkulore forok gorí ar onorá no goríba, onorá yían insaniyoti no, Islame kanune ijazot no de yían onoráre. Añára koum uggúa, añárar bútore gom ó asé, hóraf ó asé, hár koumor bútore asé. Hone honíki hórafi goijjé, ítare, hítar nam loiyaré tare sáza don. Mondu Busidong forok gorí ar onorá sáza no diban, híyan óiye de onorar bútore sobse dhoóñr divide, Borma government e yían sát de yían onorá gorí no diban buli acá. Mane, yían añárar, añár nozdikor mazé, añárar zedún siyasotdan ókkol guzorer, héçe bútore añár nozdikor mazé aññí ziín cánbin goijjí añár siyasotdan ókkolore, study goijjí, mulakat goijjí, bekkún loi bout dholla goijjí. Héçe bútore aññí injiniyar Taheror bútore, Alhaj injiniyar U Taher sábor bútore ziyán faiyí, ar honíkor bútore no fai aññí yían. Étalla aññí íbare ustad mani. Íbar bútore hók asé, íbar bútore Allar dhor asé, íbar bútore Allaye ziyán hókum goijjé, híyan goríballa tamanna asé. Hétalla aññí híbar hár waktor mazé híbaye hotá ziyán hoó, híyan kanun ar de córiyot somajor uore dile híbar falda bari ó. Hétalla aññí híbar hotáre aní. Mane ze, noóile aññí híba loi aññí loi honó rishtadari no, híba loi aññí loi honó eganawoti nai, kissú nai. Lekin íbar bútore, híba loi aññí loi eganawoti ekkánot bazai así, kiyá honnán hoilé, añár nobi Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame ziyán añáre cíkaiyé, híyan híbar bútore asé. Hétolla aññí híbaye ziyán goré híyanore koumor muntu aní di. Aziya 18 tarík, Januari 2021. Tar 11 baze ziba agreement goijjé ibare bout zonottú gom no lager. Lekin yián bekkúne hoiyé de hotá, en no ze só. Hétolla añí onoráre areggúa, arekkán hotá hoóir. Añárar ziba Bouji Tanjuwe Monir fua. Bouji Tanjuwe Monir fua, Hani Monir fua, Monir fua buli hoó Busidongor. Areggúa Abul Hashim Suitang Musolman. Iba Theramo accíl, uwa Bouji accíl. 1990 mazé, ítara 1990 búçor mazé uggúa party banai, Amyusa party. Onora hoiddé, Amyusa party iba banai baade Mog adde Musolman milaibálla ere takriban 10, no zon, 10 zon manúic accíl Rohingya, ar Rohingya asé Mog accíl. Tóile uwa Bouji Tanjuwe ar Suting, Sutingor nam óiye de Abul Hashim, Musolman nam. Uwa Musolman, uwa Mog. Hani Monir fua hén hoilé bekkúne sine, mane. Tóile ítara uggúa party goijjé, Amyusa party. Rohingya adde Mog milibálla, Rohingya adde Mog miliyaré Borma government loi mukabela goríbálla. Hoótte 1990 mazé, mane ze. Tóile onora kúne hoi fare siyasotdan zin kualor, zidún elomdar kualor hétara hoi faro, Mog adde Borma mila foribó de yián, hétara yó kucíc goijjé, añára kucíc goijjí, mane ze. Tóile aziya añára hotá yiánoré no kiyá manir, bolke Bouji híbare, Tanjuwere, Borma governmente dóri félai ziyól maijjíl, party iba 90 baade cancel gorí félai, party de bekkún cancel gorí félai. Mane, kiyá? Mog adde Rohingyare milto no dedde. Boujire ziyól maijjíl, ziyól mari baade abar iba de asé niyóille, niyóillere ahérotte Kiristan dormo kobul gorí ar iba ki óigiyoi? Mori giyói. Tóile onora history no zano niki? Hiyar baade, mane, añárar Musolman, añárar Moulana Hanif Rakeb sáb. Moulana Hanif Rakeb sáb 1989, 1989, 6 mac 1 tarík, Noufa ziba Mogor dhoóñr party asé, Noufa ziba asé, híba loi agreement hagos óiye. Moulana Hanif Rakeb sáb zinda asé, onora fusár loiccón. Agreement hagos óiye, hagos ói baade tóile tará ya boro óibo de ziya, tóile 1990, ek bosór baade, 2 mac 10 taríkor mazé iba Thailandor border mazé zaibálla, Noufa ibálla ticket micket zimma, zedún zoruroti ciz asé bekkún ibáre dibálla diye. Tóile añárar koumor bodnosibi, añárar koum bodnosib de yiánor foriso. Añárar mastor Nurul Salam sáb, íba íbare kub gorí felailo. Kub gorí aré de asé íbare zettáran zulum gorá foijjé, zeddúr gorá foijjé, íba uggúa alem. Rohingya koumor bútore uggúa sobse dhoóñr alem. Íbare añárar mastor Nurul Salam sábe kub gorí aré hamman óito no de. Tóile Mogor tamanna honnán, Rohingya loi miliyaré ham gorón, Musolmanor tamanna honnán, Rohingya loi miliyaré ham gorón. Enne ze, kiyá hoilé, e koum tinuwa zodi mile de óile, Mog adde Rohingya, tóile Borma government de ar hono tagot no táibo de, Rohingya adde Mogore setaibálla, ar se gorí tattún ki ói zai foribo, etarar hókkan etarare diyaré niyoli zai foribo. Tóile añárar Mistar Nurul Salam sáb, hín gorónor baade Mog loi milibálla bicí bicí kucíc ókkol goijjíl, lekin añárar mastor Nurul Salam sáb, añárar mastor daktar Inus sáb, zedún asé, bekkúne Mog loi milonoré naforot goittó. Hétolla aziya hétara takotwar, añárar manúic bekkún repuc, añárar lidar ókkol bekkún repuc, Mogor de asé, zedún party asé, bekkún takotwar boni giyé. Mane, tóile aziya zettór mazé, ó furan hotá yián ódode, zettór mazé Januarir, mane, 18 tarík 11:30 baze, zettór mazé, añárar injiniyar U Taher sábe, híyanore abar zettór mazé noiya tosdik goráilo, tóile añárar siyasotdan ókkolor din de asé, oin ókkol tarár holizar mazé zoler, matár mazé zoler. Híyanor deklar, híyanor de asé, safai Háfez Solimullah duniyar muúntu zettót aní diye, tará tará elzam ókkol Háfez Solimullar uore laga cúru goijjé. Tóile añí onoráre yián hoiyúm de ustad ókkol. Aziya foijjonto onora 2012 Junor 3 taríkor lóti, aziya 2021 Februarir 3 tarík foijjonto Háfez Solimullah honókkan golot cíkaiyé de, deháiye de, yián onora aní di faribá? Añí onoráre salute goríyum, koumor hamor mazé no tákiyum, koumor ham no goríyum, koumor fírore salute gorí aré zaiyum bekkúare. Kiyá hoilé, onora bono na, morot fuain bono na, ustad ókkol. Onoráre Allaye takot di diyan estemal goró na. Onorár takot yián Ruáingar góre góre, Ruáingar zon zonottí zorurot. Mane, añárattí Mog loi milon foroze ain. Mane, Suci de asé, Búthor mazé zitte dé, añárar de asé, kissú maincé de asé, uñth zogarai, jamal zogarai, aré, hána hába. Ó Ruáingar begairot ókkol, ó Ruáingar buzdil ókkol, Su Cir baf añárar foila katel. 1942 mazé zibá musolman háçaháçi óiye, híba plan Su Cir bafor accíl dé. Kiyá hoilé, híba zodi añára Mog loi adde musolman loi ducmon ói giyé goi dé óile, Briticottú azadi lonor mazé Borma gormentor loi honó rekod no táibo. Hétolla añárare lagai diyaré maramari goijjé dé to tará oinno koum aniyaré ahér mukámuki gorai diyé dé Mog adde Ruáingare. Yián añí goto to goríle to ainní. Mane, aziya hé Su Cir uore de asé tará ummid lagadde bóle. Duniyai de asé Su Cire, ibar bútore insaniyot asé bóli tháariyaré Nobel Prize dil dé, Nobel Prize eddu hári lofélai dé na? Kiyá? Ruáingar iba insan oddo no buzé, januar tinaró bottor buijjé. Ruáinga hodin dec yiánot asé de añí hoi uddo no fari, yián hoiyé. Híbaye zodi búthot zitte dé óile, añár Ruáinga ókkole jamal zogarai ki há? Hána há. Dua goré dé bóli bela. Honó honó dua de asé nizolla azab boni zagói. Ó Ruáingar alem ókkol, mastor ókkol. Tóile tolla añí onoráre yián hoitó saidde. Injiniyar ó Taher sáfe gorók, arekzone gorók, ham ziyán gom híyanoré gom hoó na. Mane, tóile ere bútore hodún de asé, 82 kanun ar de asé Bormis, zibá ki asé inoré, bakaida special foto gorí ar añáre di feçar. Óde íbaye hóde no zane hóde. Añí onoráre izzotor sáte hoilam de. Aiyón onorá añár loi boiyón gai, añí hoddúr zani de yián onorá só gai. Añí hoddúr foijjonto Ruáinga fildor uore, Ruáingar hákikotoré hoddúr foijjonto estadi goijjí de, hoddúr foijjonto Ruáingar hákikotor muntu ainní de, yián onorá só gai hoiyí de. Doktor Wakaruddin sáb, añárar lidaror bútore 57 country e OIC mazé DG banai diyé de Doktor Wakaruddin sáb, zettót mazé añí Háfez Solimullah loi boiccí. Híbaye yián hoi faijjé de Háfez Solimullár capacity hoddúr de yián. Háfez Solimullah hoó de íba hottó takotwar de yián, koumor fildot saiyó, abar saiyó oinno fildot no. Koumor fildot, koumor hókor uore, koumor hákikotor uore, híba hottór takotwar de yián, añárar Doktor Wakaruddin sábe zani faijjé, híba hétolla dubara, híba Háfez Solimullar muúntu boiyaré dialogue goríbolla ki nái, razi nái. Kiyá? Añár zedún joddojahád asé, ín mazé banawoti nái, sadakoti asé de. Hétolla صداقت چھپ نہیں سکتے بناوٹ کے اصولوں سے، خوشبو نہیں آ سکتا کاغذوں کے پھولوں سے۔ Ó Ruáinga ókkol, onorá buijjó né ki? Onorár banawoti, onorár dukai, onorár zedún asé, ínor mazé honódin rong no aibó, incáallah, summa incáallah. Háfez Solimullar hár hotár uore rong aibó. Kiyá? Mufad pasand no, kurusi fuja gorí yá no, izzot koume sulut goríbo yíanor forwa goré yá no. Allaye kobul goríbo né, Allar muúntu mokbul óiyum né, híanor forwa lager tattún. Ar kissú no lager. Ó Ruáinga ókkol, duniyar zedún ayaci kúci zedún asé, bekkún Háfez Solimullah gorí félaiye goi. Doulotor lalciyo nái, kowaitor lalciyo nái, kurusir lalciyo nái, kissú nái. Illa cúdu Allaré, zomin yíanottún Allaré razi gorí zai faijjum né, ekkán cizor lalci asé, tar honó lalci nái ar. Ó Ruáinga ókkol, hénkiya gorór bazi ól. Ruáingar honó ham óiyar uçí no aiyé. Mane, self defense onorár uore foré sai, onorá e októr mazé, onorá bonon, onorá bajet banon. Ó Ruáinga ókkol, onorá bajet banon. Onoráttu bajet foré ain. Onoráttu ar gorib koum, onoráttu ar mojbur koum. Bajetor hókdar boni giyé goi. Bajet banaiyaré aijja duniyar mazé tará kélai farer Mogore sóot. Onorá Mogore saiyaré ibrot hásil goron. Ó Ruáinga ókkol, injiniyar ó Taher sábe ziyán goijjé, héttin ar dhoóñr ham añárar Ruáingar bútore ar honókiye gorí no fare. Híyan ehón ar bigari honókiye no faribó kiyá? Ruáingar murobbi adde Mogor murobbi, koume koume agreement óiye de tolla. Ere Borma government e yíanore laribálla tar nái, takot nái, military e laribálla takot nái. Mane ze kiyá? Híyan hákikot, hákikotor honókiye lari no. Mane asté dire yíanor ki faiba? Faida faiba, onorá bekkúne faiba. Tóile etolla tará Moge Mogore buzáibolla kucíc gorér, Mogor hár party. Moge zin Borma governmentor favour mazé tíaiyaré, Borma governmentor fuañre tíai, military fuañre tíaiyaré Ruáingare zulum gorér, hín tará buzar, no buzar de no. Koribor mazé incáallah kamiyab óibo. Tóile Ruáingaye yó híndilla buzar. Tóile onorá híanore thaim lo na, etodin onorá zulumor mazé mubtala aiccó. Injiniyar ó Taher sábe agreement goijjé mottor Mog gom ói zaibo niki, firista ói zaibo niki? No, thaim laibo, onorá thaim olla entezar goró. Mane ze, hétolla añárar koumor bútore añárattú siyasotdan lagedde, hín bekkún injiniyar ó Taher sábor dóilla lagedde. Thaim sin hókumotore kobul goríballa, Min Aung Hlaing or dase kanunore sulut mare de héndilla Ruáinga añárattú ezzon no lage. Tóile etolla onorá bekkúnore añí aros goríyum, onorá bekkúne injiniyar ó Taher sábe zibá agreement goijjé, híbare onorá bukot bazai lon. Tóile añí ehón tesara part or mazé zaiyum. Tesra part zibá añárar Rohingya Zuban Committee asé. Rohingya Zuban Committeer beci beci tazkara ókkol soler. Aijja 1 bosór 6 mac óiye ze Rohingya Zuban Committeer hotá soledde. Añárar Maulana Solim sáb Rohingya Zuban Committeer sodor. Híbaye 2 minit 7 sekend ekkán clip duniyar muúntu diyaré añáre zolil goríballa, beijjoti goríballa beci beci mouka ókkol tuwaiye. Lekin híbar hotá yián honíke kobul no goré, kiyá no goríbo endilla, híbar hotá yiánor honó kimot nái duwa. Íba uggwá eto boro alem, Maulana Hanif Rageb sábor cágirid. Híba Zuban Committeer sodor banaiyé dé 2011 lóti íbare. Ari Anuaror góror mazé cáhid ókkol asé. Nur Alomoré secretary foóñsai diyé loi góror mazé. Muhammod Nur Ari Visionor director baf Nur Alomoré. Añí honó hálotor mazé kurusilla lalci no goríyo, no hoiyó. Honíkolla añí inor sombonde hotá no hoi. Tóile aijja Maulana Solim sáb, Nur Alom, Muhammod Nur Ari Visionor director baf Nur Alom. Kiyá Nur Alom hoóde taré honíke no sine dé tolla. Muhammod Nuroré muúntu aní foricoi diya foré dé. Tóile ítararé 1441 Muhorromor mazé abar noiya komiti banaiyaré tararé abar sodor adde secretary banai giyé. Ettefak óiye dé akseriyotor faisala loiyaré honó ham gorá zaibó dé, secretary adde sodorottú honó power nai, kiyá 13wa manúic bana. 13wa manúicor bútore abar secretary adde sodoror power hondilla solibó? No solibó. Tóile añí onoráre yián hoidde, onoráre zanai didde. Zedún maincé Nur Alom loiyaré, Moloi Solim loiyaré contact goró, uçó boçó goró, zano. Ítara onorá taráre hoó buzó, yián koumor hók. Aijja añárar zuban muúmikká aró bout torki ói zaito goi, ítara dini zon óito no dide. Zettót mazé añára íbaré registry goríballa Muhammod Nuroré di feçailam. Muhammod Nure thiañ íba zindí loibo lok, Amerikar university íba registry goráiye. Goráiyaré baade abar híbaré de asé kelas bondi aré kamiyab ówa forer. Kelas bondi kamiyab óiballa Maulana Solim sábe hoódde añára fañs kelas foijjonto lekí diyum, añáráre ujara diya foribó, engora. Accá, marhaba. Zin komitir manúic asé, tará tuli taliye taráre hín di fura gorí diye. Aijja Maulana Solim sábe fañs kelas kitab lekíbo hoiyé dé, dui kelas uddá kamel no. Ho bosór óiye, 3 bosór óiye goijjé. Yar baade komitir mazé endilla dictatari gorédde, hétararé zetará zimmadari diye, hétararé dó serenar kodor no goré. Aijja edún manúic 2011 lóti, 2010 or mazé añára de asé campaign goijjí zubanot, 2011 or mazé íbaré komitir mazé tocbil di. 1 bosór campaign goijjí koumoré, 1 bosór zanai zaga zaga mitin ókkol goijjí. 11 or mazé íbaré komitir mazé aní dilam. 2011 lóti 2020 foijjonto zedún manúic aiccé, honó manúic añár Maulana Solim sábor meherbani adde Nur Alom Muhammod Nuror bafor meherbani loi héçe tái no fare. Gom gom manúic niyala di fele tará. Híyan híbattú fusá loicó onora. Maulana Solim sábottú adde Nur Alomottú hodún manúic aiccíl, hodún manúic niyala diyó. Bana 13wa manúic yá tái giyé goi, híyan fusá loicó onora. Ín onoráre hoóide fura koumor hók, yían añí Háfez Solimor gaga hók no, yían onorá furar hók. Ar zedún maincé Ruáingga zuban zano, Ruáingga zuban foijjó, Ruáingga zubanor murubbi ókkol asó. Accá, añárar bútore kocmakoci tará sairzon, añára háñtzon, háñtzon, tará fañszon. Añára ancto zon accílam, ekzon hé dhake fara giyé goi de. Yá tará fañszon óiye, añára háñtzon óiye. Hoibare de Ruáingga zuban komitir mazé dhoóñr dhoóñr murubbi ókkol asé diya. Tóile dhoóñr dhoóñr murubbi ókkol ínoré Moloi Solim tará, Nur Alom tará, Háfez Solime de endilla hoór, no hoó kiyá? Toi tará hoibare mojlisot aile taráttu beijjoti ówa foribó, zolil ówa foribó, yían tará hoibare kiyá? Tará hók maçi goijjé de tolla. Mane, tóile aijja añárar Mistar Nurul Amin sáb, Mistar Nurul Amine Moloi Solimore, Moloi Solime Mistar Nurul Aminore, zibá dariyala asé, híba Ruáingga mastor buli hoó. Híbare hoódde zedún maincé hoóde Ruáingga zubanor mazé modot goijjé, bekkúnore aito hoó. Mastor Nurul Amine hoódde íba Ruáingga mastor, tolla mastor hoódde íbare. Híbaye hoódde añárar mastor Nur Muhammod Kullungi sábore hoódde, tuáñra aiyó, ze ze thiañ diyé hoóde añár górot aiyó, onorare kilip fúnaiyum. Hoóde añí sóol zogor tuáñrare ki hábaiyum? Hána hábaiyum, héen hoiyaré. Ar iín zodi tuáñre Kullungiye diyé de óite gele, itaró loi ai, Kullungire héen hoó, itaró loi ai. Tuáñre zedún thiañ for, beggúnor dase añí mosul, añí luwai. Añí diyum de thiañ añáttu lobi de ai, luwai. Ar noóile iín no hoóis zindigit, héen hoó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar mastor Nur Muhammod Kullungi sáb, zuban komitir mazé thiañ tuñí diyó né, tuñí aibá. Zibáye thiañ diyé, íbare thiañ dil loi di no faille, hétunor mazé hoibá de kutta buli hoibá. Thiañ zibáye diyé, manúic íba di feçaibá. Tuñí diyó né, tuñí aibá. Zibáye thiañ diyé, thiañ diyé de zuban komitir mazé manúic íba lager de íbare thiañ dibálla wafes firaiyaré. Añáttu incállah eddúr toufik asé, añár loi endilla wada óiye, thiañ añí loi diyum, añár loi aró sóon gorí aró kilip añáttu asé to, thiañ hámaká loi diyum añí. Thiañ diyé de íbattú aá foribó. Ar thiañ diyé de íbattú na kilip bair gorá foredde. Ar no de de óite gele, Oinno zonor gibot gorón nan bála no. Thiañ diyé dé, zibáye thiañ diyé, íbaré tuáir de añí. Thiañ 50,000 thiañ, 1.5 lak thiañ, 4 lak thiañ, zedún eriya, manúic íba honnúa. Íbaré thiañ laito hoó. Tóile añí Mistar Nurul Amin sábore yián hoiyúm de, ustad, one yó de bicí hédmot goijjó fáñlla. One yó de éçe bútore mali modot, demaki modot, samaji modot bekkún goijjó fáñlla. Honíke modot goré de yián wapes loibálla de de niki ze, one héndilla wapes loiyó de asé né, Mastor Nurul Amin sábore hoóidde. Mane, one Nur Muhammodore añár cánar mazé ziyán hoiyé yián de añí fúinni asé, kilip asé. Honódin zururot foille añí hotá yián aníyum, ehón no aníyum. Tóile añí onoré hoóidde, Mistar Nurul Amin sábore hoóidde, Moloi Solime ze onoré zimmadari diyére hotá yián hoóba. Moloi Solim uggúa kabel alem. Íbaye honímikká sódka háirat goijjé de wapes lode né hísab lode. Cissán ziyán Allah diyé híyan óiye né ki no, híyan saibó de né ki íbaye thiañ wapes loibó de. Toi Moloi Solim hoddúr kabel de, Moloi Solim hondilla nek de híyan one fáisala gorí no faron. One Háfez Solimor namor uore ziyán bodzon goijjón, Mistar Nurul Amin sábore hoóidde. Háfez Solime koumor faida saádde né koumor golot saádde ze, yián onoré hoóidde de ustad, Mistar Nurul Amin sábore hoóidde. Mane, añí onor nombor só, onor fotó só di feçai, añár tokrir uore di feçai. Maincé onor loi kontek gorí fare fán. Onottún añáre bura bála hoónor honó hók nai fáñlla de ustad. One yián koumor muntu pec gorí aiyón. Noóile añí sárme tokrir mazé yián aní diyum. One añár cánor mazé, añí háyator mazé tuáñr loi honó hotá no hoói, ekdin ekkán zagar mazé bana salam dóu óil fáñlla. Tóile tolla aziya añí Mistar Nurul Amin sábore mouka didde. Mastor Nur Muhammod sáb loi ar one ze hotágin hoiyón. Mastor Nur Muhammod sáb hoóde íba honó one sinon? Híbare hondilla gorí beizzuti goijjé de Nur Alom adde Moloi Solime yián one hoi faron? Mistar Nur Muhammod sáb híba zuban komitir mazé uda honnánor mazé accíl yián one zanon? Hé? Hé Mistar Nur Muhammod hísab sai erar Nur Alom adde Moloi Solime niyala di félaiye. Héndilla házar házar manúic niyala di félaiye. Tóile aziya añár koume hoódde, Mastor Nur Muhammod hoóde Kullung íba hoóde mon motabe hoóde kitab ókkol lekér, fonná forar foró, íbattú hók asé. Mistar Abdul Korim, Nur Muhammod Kullung cágirid, íbar sombonde añár uore de asé ki de. Añí honódin fonná no foraibálla no hoiyúm. Añár koumor uore, zon zonor uore foros. Ruáingga zubanore kontrol goron, íbare solon, íbare foron, íbare zanon, íbare bigaron, honíkor uottí zimmadari nai kiyá? Maulana Hanif Rageb sáb ehóno zimmadar asé, ehóno asé zinda íba. Mane, tóile zuban komitir mazé dhoóñr dhoóñr murobbi ókkol asé añárattú beça. Moloi Solime honó murobbire no maniyaré, Nur Alome honó murobbire no maniyaré, zuban komitire, zubanor zimmadarire híbar de asé górwali bafor din ekkán doulot hísabe estemal gorí de yián onora hók diyó de né ki ze? Mastor Nurul Amin sábore hoóidde, hé? Añí to hoó, boi to hoó, izzotor sáte añí boiyaré. Zuban komitir maincór loi boi hísab kitab di, añí goto tokrirot to hoiyí. Tuáñra zodi hísab kitab cúndor gorí gosái di faille, óde óde tuñí sodor tákiba, Nur Alom sekretari tákibo, bahal tákiba. Zodi no faro de óile, tuáñrattú koume ziyán goré yián luwa foribó. One ze, tóile tolla añí añár koumore yián zanaiyúm de iín honó cis onorattú no bone. Na onorattú bajet asé, na militeri takot asé, na onora ettefakot asó, na onorattú zuban asé. Zuban zibá boner, híbare Maulana Solim sáb adde Nur Alome kontrol gorí félaiyaré. Ehón zon zonor bútore komiti banaibálla ki gorá forer? Tockil diya forer. Kiyá? Ze maincóre dostur adde usul motabek, kanun motabek, coriyot motabek komitir zimmadar sekretari adde sodor banaiyé. Hí, zetará banaiyé, hétarare de asé, tará no maner ar. Tóile añárar koum hondúr gobdar de, hondilla gobdar de, hondilla biyadob de. Yián onora há cíkil ónse, taráttu cíkil ónse. Maulana Solim sáb, Maulana Hanif Rageb sábor cágirid. Bolke Maulana Hanif Rageb sábe híbare hoiyé de ek om, dui om, tin om, in no leikkó. Híyar baade yó híbaye lekí ar híbar mon mani gorí deháiye. Tóile híba hottór macállah gom manúic de yián só sai onora. Hétolla fura Ruáingga zon zonottú hók asé. Moloi Solim adde Nur Alomottú, Muhammod Nuror baf, Arif Visionor dairektor Muhammod Nuror baf Nur Alomottún hísab loibálla Ruáingga zon zonottún hók asé, onora hók adai goron. Mane ze, tóile zodi onora hók adai no goró de óile, onora beca beci Allar hañsé dhoóñr dhoóñr mujrim ókkol óiba. Hétolla añí Háfez Solimottú honó nuksan ódde no. Añí hétarare Nur Alom loi, Moloi Solim loi, añí loi honó kisimor ducmoni nai, bolke Nur Alome, Moloi Solime ziyán 2 minit hañsté gel lamaiyé, híyan to onora bekkúne fúinnon. Nur Alome zin hoiyé, híyan aijjó 25 tarík ki añí hotá. Óine, Nur Alomore añí, Nur Alome hoiyé de inor mukabelar modde hotá no hoi añí. Híyan aijjó ibare añí enzar di de. Óine, to hétolla añí onorare hoiyúm de bazi ól, "واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا." Onora ayat híbar mutabek onora ettefak óiyaré. Aziya Borma gobormente Min Aung Hlaing e Suu Kyi tarare kobza gorí félaiye de, kúb goijjé de, yíanor faida tulibálla onora ayat Ibár kanun mutabek onora ettefak óiyore, onora Allar waste Borma governmentor mukabelat, Mogor mukabelar modde onora self defense goríballa toiyar on. Foroze ain, onorattú bajet foroze ain, onorar manúic zin murar bútore, ferar bútore, morer, zukore hábar, fukore hábar, roidot furer, zorot furer, inore onora sát don. Hítarar sát loi, onora tarar bútore kissú unnóic bic táile, homi táile, hínore onora boçók goríyore, ettefak goríyore, inore dur gorí felai. Alem ókkolor de asé, ehón fúna zar házaro zagattún ulama kounsel boinné, bekkún boinné, tóile eçe ar golot óibar kissú to nái. Ó bazi, onora hétarar sát do. Hétarar uore onora tíyon. Hétarar dino fer asé, hétarar dino zimmadari asé, hétarar dino biçi fuain asé. Hétarare onora sát don, furikká no banaiyón tarare. Ó Ruáingga ókkol, murar bútore zin tuáñrar bái aibó, fuain sair zin morer, inore onora sát don. Hétarar bajet don, hétarare onora sát diyore, Borma government loi self defense goríyore, onora tarare furikká goríballa kucíc mouka no diba. Hétarare onora, onorar bahádur hísabe táibar bad, onorar de asé military hísabe táibar bad, onora tarare bekkún gorí don. Ó Ruáingga ókkol, añí onorare azur gorí Allar wasta diyore hoóidde, onora tarare hár horcare bordac goron, onora tarar horcare onora zoma gorí tarare don, ítara Borma government loi de Mog loi mukabela goríyore, onorar hók onorar átot ari dibar fán tarare mouka gorí don. Eddúror modde añí rakír, añí Ruáingga, añár zomin Arkan, añí Ruáingga, añár zomin Arkan, añí Ruáingga, añár zomin Arkan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.